jadi korban kemalingan mobil cici emek rumah tanggo salah sikok warga yang balek di Jalan Pangeran Ratu, Kecamatan Jakabaring, Palembang, laju datengi Polrestabes Palembang bikin laporan polisi guna melaporke kejadian yang dialaminyo. Cici salah sikok emek rumah tanggo yang balek di Jalan Pangeran Ratu, Lorong Melati, Kecamatan Jakabaring, Palembang, hampir jadi korban kemalingan mobil. Atas kejadian tersebut, korban laju datengi Polrestabes Palembang bikin laporan polisi. Kejadiannyo bemulo korban yang markirke mobil kesayangannyo merek Toyota Sigra dak jauh dari rumahnyo. Sekiro jam 2 subuh, korban sempat tedenger ado suaro wong bejalan dari jabo, cuma idak dihirauke korban. Pas pagi hari, korban yang nak nganter anaknyo sekolah tejingok lampu mobil depan edop. Pintu samo kaco mobil sudem tebuka, terus kunci pintu samo kunci kontak jugo sudem dirusak oleh pelaku. Korban yang panik langsung minta tolong tetanggo jingok CCTV dan bener bae, ruponyo mobil korban nak diembat pelaku sekiro jam 3 subuh. Cuma dak biso karno korban ngejuk kunci tambahan setir samo kopling. Atas kejadian tersebut, korban laju ngalami kerugian sebesak 4 juta piah. Dengar suara-suara aneh dak sebelumnya? Atau Memang sebelum tu jam 2 tu aku tu cak ado suara wong. Kan aku pikir siapo, dak mulo lah aku tu. Biasonyo kan memang tengah malam galak bangun aku tu. Di depan rumah tu. Dak taunyo subuh tadi pas dicek mobil ya. Iya, pas aku nak pergi nganter anak aku sekolah. Oh. Nak mobil tu kelap-kelip, kelap-kelip. Kunci aku kontak aku. Pas aku lihat, pintunya dah terbuka sudah. Pintu sebelah setir? Sebelah kanan, iya. Sebelah kanan. Aku balik ke rumah ngambil kunci mobil. Pas aku nak ngidupin mesin, lah rusak pintunya tu. Mak ini laporan sudem diterimo pihak kepolisian terus bakal ditindaklanjut oleh petugas Satreskrim Polrestabes Palembang. Suryadi, Pal TV.